Tamo khe bukhuk song. Karon chwng 70 72 bosor obo hai kheno buino thwngjagwi chwngno khakha, kaisa kaisa jati khakha, koloi koloi kaiphang bai miliya, Molsom Debbarma bai miliya, obo hai khe chwngno divided rules apply khaiwi, jara buini bosongni borok rok, obo hai khe chwngno chini leader rokni madhyome chwngno hai khe khagwi tongkha. Karon chwng chini leader rokno biswas khlaikha, bibhinno somoyo bibhinno dhoroner leader phaikha, CPM amolo CPM ni phaikha, aboni swkang Congress sason khaiphuru Congress ni leader tongkha chini borok. Karon leader no chwng biswas khaimani bagwi chwng tini obostha chini obo hai wngkha. Chini identity kwrwi kha, chini ostitto songkoto kwlai thangkha. Chini identity no chwng mwthangwi narwknani se tabuk him sim chai tongkha, tana tani wngwi tongkha. Haini bagwino chwng bujina nangnai joto Tiprasa dopha jodi thansa wngya khe chwng tai yoknani kunu lama kwrwi kha tabuk tei bukhuk song. Karon CPM amolo bishes khlai chwng sobcheye bisi chwng thwngjakha. 78 solo jokhon CPM chini Tripura hasteo sorkar gothon khaikha, aphuru simi je chini kwpal birman nangmani abo tabuk porjonto kakya. Bishes khlai Dosoroth Deb jebhabe chwngno thwngkha, bo mane lal potaka, kwchangni flag, abono bwrwi chwrairokno bal rwkha, bal rwui lamao bo slogan rwkha. Slogan rwkha, 60 dosok, 60 dosokni swkang rogo, 50 dosok, 50 dosokni, 1950 ni ek dui bosor porni simi bo je andolon khlaimani, phatar deso phainai aro jaga ma rwnai, aro sthayi bosobas ni sujug ma rwnai, obo hai khe bo andolon khlaiwi, bo hai khe buini dophani borokno aro jaga rwkha. Aphuru Congress sorkar tamo khai khe bo, are Tiprasa rok se buini, wanjwi dopha rokno aro bondobosto rwdi hwnwi sai tongo khe, sorkar ba rwno tamo ba aphuru Congress samal rwbai khe buini dophani borokno rwkha. Aro bondobosto rwkha, colony khai rwkha, sara Tripura joto jagano colony khai rwkha wanjwi rokno. Aro Twidu Ompi rogo bo obo hai khe colony khai rwjakha. Obo hai khe chwng songkha kwbang tongmani, chwng songkha kom wng thangkha. Kintu chini Maharani Kanchan Prabha Devi bo je merger agreement khlai phuru, aphuru bo sai kwlangjak je ani bwsarok aro komorwi manglak, ani bwsarok songkha logong manglak, obo hinwi ani bwsarokni, Tiprasarokni ha kwbai manglak, obo hinwi bo merger agreement khlai kwlang thangjak. Kintu o agreement je tongmani, kunu kaisa bo da, sorkar bai chwng jebhabe halang pherang khaijakha, chini je odhikar chwng segwi najakha, chini moulik odhikar porjonto chwng maliya chini Tiprasarok. Jotono kwmai thangkha. Abo chwng pogwi thangya. Chwng pogwi thangya abo. Tabuk bohok norok chinta khai naidi. Chini elaka bai, chini ADC elaka, erpore nini non ADC elaka thangwi naidi. Bwswk swk sa non ADC o. Lama o jotono kosom, pitch gwnang. School o wngkhe bo bongaro nini 1 koti 60 lakh, 70 lakh, abo hai khe kai kaisa school o tangmani. Chini ADC area khe bwswk 15 lakh, 20 lakh, 25 lakh, amo hai khe. Haspatal kwrwi, sikkha bebostha hamya. Malaria manjagwi thwiyo proti bosor. Twi nwngjaknai maya. Rugi wngwi thwngo, thwiyo. Chini Tiprasa elaka o chini Tiprasa rok Riyang, Molsom, Kaipeng, bishes khlai huk chai, huk khlai chanai borok rok. Kintu chini borok rokno obo hai khe je obo mani chini neta rokno abo dayi. He da chini neta rokno, chini netri borok rokno, jara netri, neta tongnai rok, borok no dayi. CPM phuru naidi norok. MP chakha, montri chakha, MLA chakha, ADC hapango 30-35 bosor borok hapang khalangkha. Kichu khaya. ADC no tamo khalaikha. ADC ni madhyome se chini unnoyon. Kintu aro kuno rang se rohoya. O ADC rogo. Hwnkhe bai khe chini develop wngnai. Hai je bagwi ang nokno sana muchungo. Chini main je porikathamo je chini rajyoni o porikathamo no chini Tiprasa rokni bagwi khe hamya. Chini Tiprasa ni bagwi alada budget ar buini dophani borok ni bagwi alada budget. Obo hai khe borok rajniti khlai tongkha. Kintu chwng bujiya, karon chwng thansa bo kwrwi, chini neta rok bo haino kono thansa kwrwi. Ha, haini bagwi no chini bubagra sao, jara leader rok norok thansa wngdi. Leader thansa khe chini je jonogon rok haino thansa wngnai. Chini leader se main. Tabo bo chini Greater Tripura no kebengwi bibhinno rajnoitik dol ni CPM ebong BJP rok kebengwi tongo. Je Greater Tipraland manglak, hai sei kwbangma chini bubagra no sitra samung obo hai rok. Kintu abono norok puitu ta chadi. Chini bubagra simi se chini lama chwng yoknani tai kono puitu chanani moto kwrwi. Chwng bubagra no chwng puitu chana nangnai, chwng thansa no chwng thansa wngnani nangnai, chwng unity wngwi kaisa platform o phaiwi chwng jodi no choba khlai khe chwng chini moulik odhikar chwng obosoi manai. Chwngno bubagra naio je Tiprasa rokno kaisa solution khlai kwlang thanani, sthayi kaisa somadhan khlaiwi kwlang thanani chini Tiprasa rokno. Karon haiya khe chini bhobishyot je projonmo tongmani borokni amolo birat boyaboho wngnai. Tabuk je boyaboho, abo se teibo boyaboho wngnai. Karon phatar desoni borok bagrwk bagrwk wngwi tongo, chwng khe dire dire komwi tongo. Haini bagwino chini bubagrano sao, norok thansa wngdi. Ang norokno kaisa solution kwlang thangnai, norokno Greater Tipraland kwlang thangnai. Karon chwng ADC 35 bosor, 36 bosor chwng ADC mamani aswk kakha. Chwng kintu ADC ni madhyamo chwng kunu hamkrai chini Tiprasa no phailiya. Haini bagwino chwng tai uslute uslute dewalo chini phikok nakha, tai uslunani chini tai kunu lama kwrwi kha, tabuk tai bukhuk tong. Haini bagwino kaisa se lama tongsio chini Greater Tipraland, yakhe chini alada rajyo. Elaka o tongnai rok chwng ma kobogo. Norok Kaipeng wngwi, norok Debbarma wngwi, Molsom wngwi tongmano. RSS ni party je BJP no hamjagwi tangphano tongkha hinkhe belai ni bul kotor norok wngnai. Belai ni bul wngnai. Chini bubagra hamjagwi tongo. Kebono Kaipeng hwnya. Jotono hamjago thansa. Phaidi hinwi tong. Kebono Molsomni ninda roya. Kebono Jamatia hwnya. Kebono Koloi. Kebono Debbarma. Kebono Riyang. Bubagra hwnya ble. Jotono thansa wngkhe boni bwsa hi hwnwi si bo tabo ringwi samung khai tongo thansa khe. Bini bagwi bo samung khai bwla tabo bubagra. Bini bagwi mungsa phano nangya. Nukha na norok bo Rajbari bo nok kotorma kotorma tongo. Chathai tongo. Rang obab kwrwi. Tongthai obab kwrwi. Lekhani obab kwrwi. Kok samung obab kwrwi. Chwla o bo aswkno kaham chini bubagra. Chwla o bo obab kwrwi hai si. Suja kok. Twma bang boni thani mungsa phano nangyo. Mungsa phano nangya chini bubagrani thani o. Hai phano si chini bangwi si bo tabok khorang kwswi kwswi bwkha rogi. Thwitwi thwitwi khe phai khewi choba khaima tongle. Ang mungsai mungsa nono roi kwlang sinai. Hi chini bubagra sai tong tak phano. Mungsai ya mungsalai bwskango norok manani thangwi tongo hi bubagra samani. Chwng bisas ma thangnai. Bisas ma khainai chwng bubagrano. Khaimai, khaimai ya bo wngya chini bubagra. Bai khe khaimai wngya. Bai khe khaimai wngya. Nukha chwng thangnai o Purbo Asoni MP Reboti Mohan, borom gwnang Reboti Mohan Tripura. Bo to khoroksa MP ble. Rajya Sabha ni bo member ble. Twma khaijak kha. Amit Shah bai malainani porjonto appointment rojaya wngwi tongo, kwchai tongo. Thangnai 7-8 mas swkango twma ma khaikha, bubagrano call ma khaikha namle, Maharaja, ang malainani ani bai kisa appointment nai rwdi. Ma sakha namle, bo si MP, bo si buino appointment nai rwthai. Thwngjak tong maya, malai maya. Sujuk maya. Bubagra no sakha, chini Tiprasa ni bagwi kok kaham sanani bagwi Bubagra ni appointment nawi malainani sujuk rwo. Omo kha chini Bubagra ni phan. Omo kha chini Bubagra ni phan. Chini Bubagra ni phan no Tripura haste o kaisa ya. North East o kaisa ya. Thung sara Bharat borsho ni chini Bubagra ni yak pholokjak, yak sogwijak tongo. Bortoman to gonotontro tongwi tongwi si raja ni singhasono achugwi khai power kwrwi phano, gonotontro ta phano khwna phano kwrwi hinkhe chini Maharaja raja mane raja no, raja no. Chwng nuk khwna le miya phro bo palai kha joto nuk bai nang le 19 ni August miya phro Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni Bahadur ni je boni phan Tipra hao khai kwlangmani samung hamung, chwng miya phro hom dol khe mwsamung, rwchapmung, mwsaimung, kok salaimung, palai lai kha bwle. Sara Tipra hao no omo hai hwijak chini kwbangma no tongkho. Swba swno hwiwi rokha, swba kwmarwi rokha hwnmale, 25 30 bosor raj sason khai tongnai. Phatar hani phaiwi sason khai tongnai. Gonomoti Porishod, hai khe CPM, Borok bebak no chwngno swkangmani bagwi landa o twlangwi thangwi khairok kha bai obostha o. Kwmarwi rokha chini tongmung chamung no. Risa bondo chwng twi lai maliya. Nijini kamung chumung, niti tongmung chamung. Khogwi si ma twi lai swi risa twi ni khe. Hai ble ek din wngya de ba. Chwng risa nijini kaibini chongmung nungmung ma twi liya. Lasi ma tongo. Jamatia ni risa kamung chumung kasui ma sung liya. Ninda rojago lasijak, ninda rojak kha. Hingsa khaijak kha. Oitachar khaijago. Bolairokni ma twi liya. Debbarmani ma twi liya. Omo khe bebak chini agini riti tongmung chamung nono swkangmani bagwi chesta khai kha. CPM. CPM khai kha. Boni pore o BJP haino tei, teibo sorbonas khaini bagwi ta planning nawi tongo. Nainani tabuk. Ang BJP jara khainai rok. Jara BJP khaiwi, kaipeni risa, kaipeni rignai, kaipeni kanchwlwi, soi thang khang khe BJP tongmani khaiwi. O chini bukung barani chini Tiprasani kamung chwngno soi thang khe chwng bono swngnani baidho mangnai. Chwng bono ma swngnai. Nwng BJP khai tongo, nwng omo swnani nini odhikar kwrwi. Ma hwnai chwng bono. Nwng nini kamung chwngno chwngwi odhikar phunuknai hinkhe phaidi chini Tiprasa bubagrani. Jug jugni 184 joni rajani bahamoti kwrwngjak Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur. Tamo bo tongo. Tipra Motha hwnwi joto dophani bagwi phiyoknani bagwi chesta khai. O jaga samil wng phaidi. Risa Chini Tripura rajyogo 60 theke 66 ta doptor, 66 department jokhon phainai, bo khe alada rajyo. Jokhon ADC o tamo bwswk department tong, matro 20 theke 15 department si tongo tamo. ADC o jephru 60 ta doptor phainai, bono alada rajyo wngnai. Obo si alada rajyo. Tabuk Purno Chandra, CEM tongmani, Chief Executive Member sing tongmani, aphuru khe Chief Minister wngnai. 66 department phainai do. Tabuk Council Bhavan wng tongmani, aphuru khe Bidhan Sabha Bhavan wngnai. Omo si alada rajyo. Jokhon nini thanigo 66 department chalu khlainai, automatic chwng aphuru omo rajyo ghosona wngwi thangnai. Takhuk song, chwng compel, we are compel, chwng baidhyota ma khaikha alada rajyo samani bagwi. Tamni bagwi chwng sojjo khaimang khaimang, chwng se sojjo wngliya. Boni bagwino tini o Manipur bazaro ani takhuk song borok jotono kha sikha, jotono uansuk kha, chwng tabuk alada rajyo maya sak chwng tei mwthangjagwi manliya. Jharkhand mankha, Uttarakhand mankha, Telangana mankha, tangwi chwng khe maya wngnai ba? Nirok si tabuk nanai de naiya. Nirok tongmano achogwi siring siring tongkha khe nirok tei manliya. Alada rajyo chwng khagwi na sinai. Jan, jan de dega, khun de dega hinwi chwng salai tongo. No Tipraland, no rest chwng salai tongo. Tongmano nirok omo khe achogwi tongkha khe na IPFT, na Tipra Motha, na XYZ party, you will never get. Tipraland. Omo poriskar, norok manya, kintu no aggressive movement ma khlainai. Sei aggressive movement tama, today and tomorrow, until and unless chwng o ani alada rajyo no maya sak, ani movement ang tei bathangya, o jaga o chwng ma thangnai takhuk song. Chwng ta simi sai thangkha, danga nangkha, ADC mankha, TMB khlai thikha, seat kaitham mankha, Noyon Basu Jamatia, 55 packet to, 55 koti, 55 crore. Noyon Basu Jamatia NLFT ni package toi phaikha, ADC thang naidi. Sei ADC ni building kotorma kotorma swnamjak. Noyon Basu Jamatia ni package, NLFT ni package toi phaikha. Takhuk song, kaisa kaisa ni chini andolon khaimani movement chwng manwi tongo. Boni bagwi bwskangni jorao chwng achugwi tei tongliya, chwng tei bathakliya. Chini bwskangni 2023, chini jodi o chwng bai kuno komu, jodi keu chwng bai compromise wngnani muchung hwnkhe borok phai mani. Kintu Maharaja saka, "No compromise with any party." Ang kebo bai compromise khaiya. Tangwi nwng ani demand no, nwng ani demand no by written, written likhito babe jodi rwkha hwnkhe ang nwng bai tongnai. But nwng ano likhito babe jodi rwya khe, nwng bai ang kwrwi. Ang ekaini lorai khlainai, ang ekaini sorkar khlainai. Abo Maharaja sajak. Omoni bagwi.